Tam sim no sawv daws sib tw mus cog nplej. Sib tw cog nplej tsheb mas sib txim zom pes zaws no na. Nej saib nram qab no los coob npaum. Ib pab ib pab tsheb. Peb los peb lub tsheb no los peb yuav npaj mus cog nplej thiab, nej saib tom no los Hmoob sib tw mus cog nplej. Ntawm no yog zos Khej Me na. Sib tw cog nplej xwb. Coob tiag tiag na. Nej saib na, hnub no tib neeg mas sib tw mus cog nplej zom pes zaws. Tsheb tuaj nram no thiab na, nej saib. Hnub no mas nyuam qhuav yog thawj thawj ib ob hnub ua ntej mas tsis tau muaj neeg na, nej saib na, ib ob hnub mas kuv mam thaij, nej saib, tib neeg coob tshaj. Cov lawv tseem mus tua tshuaj, cov tua tshuaj los tseem mus, cov mus ua dab tsi los mus. No peb tuaj cog nplej na, nej saib tam sim no peb sawv daws tab tom cog, cog nplej lom zem kawg kwv tij. Hnub no mas nplaig hlauv no na. Ua dab laug laij liag no na, hnub no peb tuaj cog ze ntawm ntug zos Khej xwb na. No daim teb, peb laij tej zaum peb npaum no xwb, peb cog tej zaum ib pliag tag. Kav tias ib pliag 5 moos xwb na. Li no xwb na, ib pliag muaj dab tsi kuv mam thaij dua rau peb saib. Tsim no sawv daws sab kawg, so hauv ib pas dej, ib leeg ib pas dej, vaum tshaj kuv hle tsho tas, tsam no kuv hnav lub tsho tes luv qhov no xwb na. Sab tshaj plaws li tsim no sawv daws. Koj saib kuv tsho mab ntev thiab kaus mom khuam no tas li, pas teev kees. Ib xyoos muaj ib zaug xwb na, lawv tias tsis cog, yog ib xyoos no yog yus tsis laib cog nplej mas yuav mob rwj ib yam thaud, lawv tias yog tsis laib pov pob mas yuav mob rwj thiab na. Ces yog no, xyoo no peb nkaug tas txog pw pem luag teb no na. Cov poj niam tseem rau tab tom yuav luag kaw luag. Peb sab kawg sawv daws los so zom zaws lawm ntag na. Peb so ib pliag kom los siav ces peb mam li rov qab cog. Saib zoo li cas kwv tij Hmoob na, xyoo no, xyoo tas los peb cog daim tim no thiab daim tim no na, tab sis xyoo no tsis ua lawm, ua nplej tsis tau yuav tsis ua, saib na. Av daj rhuv no xwb ces tsis zoo ua lawm. Cia saib xyoo tom ntej no saib peb puas yuav ua rau qhov twg na. Nej saib na, tam sim no, no yog tshooj npaim na, peb noj su tag lawm. Thaum tas noj su tsis nco qab thaij nej saib, tam sim no peb los ua pug nram qab teb. Pib kab no tej zaum heev kawg los ib tshuaj moos ntau xwb na. Tam sim no ntuj uas pib los nag ces caij tsheb loj mus nres puag pem qhov chaw nres tsheb tso. Nres no ib pliag ntuj uas nag loj ces tsheb tawm tsis tau na, ces hmo no ces peb yuav tau pw tom teb no na. Saib tab tom cog phab no na, peb twb cog tas phab tom no na. Saib cov qhov nplej, cov qhov nplej ces zoo no na, cog nplej zom zaws na. Muaj noob nplej hauv thiab na. Saib tam sim no peb tab tom cog nplej txog ib nrab ke xwb, tab sis mas qhov tim no los tsaus nti los ntag tam sim no. Nej saib ntawm peb no kub tshaj tab sis cov tom no los, cov tom no los mas yeej los txog peb xwb xwb na. Cia saib ib pliag peb cog saib zoo li cas lawm. Tam sim no peb siv zog kawg na. Peb tsis ua tsuag tsuag ces ib pliag kob nag no los raug peb na. Cia saib ib pliag los puas txog lawm kwv tij na. Thaum tas tias ntuj uas los nag no na kuj tsis los thiab. Tam sim no huab ub no kuj rov ploj tag lawm, koj pom tsam no Ua zoo nkauj kawg. Ces tam sim no ces peb cog tas ces pab no khawb qhiav, tam sim no qhiav muaj nqes na. Cov no cov qub qhiav qub teb ces koj saib, yawg no nqa tau ib caj lawm. Qhiav muaj nqes kawg ces yawg nqa pais na. Peb tshuav ib qho me me ais xwb, tej zaum peb cog pas 10 nas this ces tag lawm. Sab kawg li na kwv tij na. Txog siav kawg. Los caij tsheb ab mus tos lawm. No tam sim no peb cog nplej tas lawm. Es thaum tag ntuj yuav los nag, ntuj yuav los nag. Lawv tab tom tuaj npaj cog daim no thiab. Twb tsis tau hlawv. Es nej mus dab tsi los, pais Loos Xam los? No, peb cog nplej tas ces ntshe thiaj yuav mus tsev ces li no xwb na, mam sib ntsib dua na lwm daim video. Nyob zoo na.